Naimbag nga oras yo gagayem ken kakapsat. Ipalagip ko adumdum ngeg kayo ditoy. Take two. Naimbag nga oras yo kagayem ken kakapsat. Dahito iti pagayam yo. Alexander Barot iti Jefferson, Texas. Ipalagip ko adumdum ngeg kayo. Dahito ipaparbaro una kang Miguel Bautista. Asinura ni gayem kayo. A Victoria Marquez. Enjoy! Tinagibinak tinakana aliday iti kalaat nga ipaparaw mo ket iti lubong ni panakaulila jak mapengdan umaribasay alulwa kinunam adika tinapaya agaputia adayum ditoy denna ngem nagbidot ka ayat ko nalablab tas pangem biagkut panangilalaken ka inaldaw-aldaw asap sa pulet dagiti nakairwamak rupam ataten makaay-ayo nga isem para ti agengken arakop mo ti dungom ken panaripato dagiti balikas a panagan